Ngasisu Akbar amasung Birbal gi oiba wari matek ama liduna tahanjage warigi mamingna Sadong KG ama. Channel sibu nungsibiduna like, subscribe amasung share tawbiu. Agra Sahelda maming chatpa sendoi saba mioi ani khak leirami. Makhoi gi mamingdi Balram amasung Nikiram kawi. Nikiram haidiba mioi asi yamna mabuk phaba pukchen sengba mibu mateng pangningba achumba chatpa mioi ama oirami. Mahakna ayama matamda magi yumda paisa puba hangbal lakpa mipum khudingmakpu taramna nungsina tawbi. Makhoi-bu angamba changda mateng pangi amasung awatpa sendoi lawi. Nikiram gi ona tainabada Balramdi mi ngondagi paisa matpa makhoi-dak sendoi hena henon lawba sida khakta magi nungaiba haibadu oirami. Nongma numit ama Nikiram gi mamanaba Kamal kauba ama laami mahakna sumna hairai. Marup Nikiram ai karbar ama tawge honnabani aduda aigi leijaba paisa kharaduna konadre nangonda leirabadi sanagi paisa chandi chahumda bibiyuba. Aina haiba thabaktu hek tawba loraba matungda ai paisa du kitang thuna ngamleba makai singake. Nikiramna marupki matengdi aina pangdana kanana pangani adubu marupna takpiriba paisa masingdudi aingonda hujikmak leite. Horen nungdang wairamda mioi amana aingonda paisa chama mukti pirakadaba lei adu sizinaraga konaroidra marupkise. Kamalna marup aigisi adunadi khara pharak tarani punna aina pamjariba paisa si chahumni. Marupna hana paisa sandokpa mi ama oina leirakpanina khangna janaba kaya amasu leiramgani kanadanu khitang hangbiu aigi kudongchadaba simtang kokhanbiu. Si haibada Nikiramna magi mamanabaduna haiba wa adu mateng pangningladuna sumna hairakhi. Phare marup nangna paisa si konararoi hairabanina aina awatpadu saharsida leiba paisa sandokpa Balram haibadugi manakta chattuna ai khara hangbirurage. Si hairaduna Nikiramna Balram hairiba sendoi sanaba nupadugi manaktana lakhi. Balramna Nikiram nangna mafam sida laibadi kari haininge aingonda. Nikiramna Balram aigi marup Kamalgi thaba ama tawnabagidamak paisa khara changgadawri haiduna aingonda hangba lakpani adubu man hangliba paisa masing adu aingonda leitaba oibana nangonda khara hangge lakpani leigadra. Balramna paisa adubu kayano. Nikiramna man haibadi punna paisa chahumni aina chama pikhrabani paisa chani wadi si leibigadra. Balramna kupna hangaki adubu mana paisa sibu kaidawda sizinnagadabni haibage. Nikiramna mahak Rajasthan da chattuna karbar ama tawgani haiduna hai. Balramna phare paisa adu ai pirage adubu paisa si lawdringai mangoinana yanasi amadi sahi tawnasi. Warondi asini karigumba adomna paisa si lawbikhraba matung tha 6 phawgi manungda paisa si sinbiraktaba thoklabadi adomgi sadong adu aina KG ama phaksaba. Aina hariba wa sinangna yaningba thoklabadi aina iriba che sida sign ama tawramlo aduga nang paisa si puduna chatkhiba yagani. Nikiramna tungda kari oirakani phawba khangdana mahakki marupki mateng pangbabu phangjarabadi khalladuna cheduda sahi tawduna yaba pikhi. Sigi tungda mahakna paisa du puraktuna magi mamanaba aduda pikhi. Nupaduna Nikiram dhairai. Nikiram nangna aigi tangai phadraba tanja sida achauba mateng ama pibire nangbu aina kadawnungda awaba tahaloi matam chana aina paisa si puduna laktuna nupaduda piduna handokani. Si hairamduna nupadu chatkhi mahakna charkhaba matung tha 6 chap chana phaba numit aduda Balram Nikiramgi yumda laktuna mahakki paisa pinaba hairakhi. Pidaba thoklagana hainakhibagi matungina mangonagi sadong lawgani haiduna khangalli. Nikiramna marup aigi marup aduna paisa adu ngasi phawgi manungda puraktaba thoklabasu nong nini phawgi manungda soidana purakani aduna marupna chanbiduna numit nini humnitadi matam pibiu. Adubu Balramna Nikiramna haijariba wa adu taba kauba leikide madi mahakna hainakhiba adumak tawgani haiduna hanjin hanjin mangonda khangankhi. Numidang wairam yausinki makoina adumna sum wa ngangnabadu tabada mioi khara changakki. Makoina Nikiramdi mabukchen sengba aphaba mini mangonda adumna tawba yaroi mangonda
नुमित निनी हुमनीगी मतम पीगदबनी हाइदुना हाइबा फावबदा महाक अदुमना तौबा ngamoi हाइदुना मयाम अदुगा ngamnaba ngangnakhi मखोइना अदुमना nganगना saknaduna hainabagi wadu tabada खुलक फाउदुना लाखिबा निंगथौगी मनाय अमना वादु करिनो हाइदुना हंगक्की महाकना वादु खंगलबा मतुंगदा हाइरई नखोय असुमना सुम ngangnaduna लेइबगी महुत्ता निंगथौ कोनुंगदा चत्तुना निंगथौदा बिचार येलहल्लसी लाव हाइदुना नुपा अदुना निंगथौ कोनुंगदा मखोय अनिदुबु पुदुना लाखि निंगथौ कोनुंग यौरक्तुना नुपा अदुना निंगथौदा थोखिबा वा खुदिंगमक तमलबा मतुंगदा निंगथौना सुमना हाइरई निंगथौना बलराम वासिगी मतुंग इन्नदि ngasi kaktang tha phaba numitni nongmanini chonthakiba matamchu leitri aduna nangna nupa sida yamdrabada numitni humni piduna yengmana phagani ningthauna dumna hairaba phawbada balram mahakna tawningli bathabak adu sum haiduna leikhi mahakna haibada iningthau aiga maga paisa si launa dringai mamangda ayaba yauna duna sahi tawnakibani मरमसिना महाकना थबकतु पांगथोकपा ngamdrabanina yanakibagi matungina mahaki sadong aina लौजबसिदा करी अकायबा लेबगे हाइदुना निंगथौदा हंगतकी निंगथौ साउरई हाइरई करिनो aina हाइरिबा वासिदा नंगना यानिंगददुना हंजिन हंजिना वासिदा येतुन लेरिबदी करिगिनो नुपादुना येचबगी वा नते निंगथौ यानकीबा चेगी मतुंगिना हाइजबनी करिगुम्बा आइना थबसिंग असि पांगथो हौदबा थोकलबदी आइगी कोना आइना करबार तोरकपा मतमदा सुमना मी कयाना यानखरबा मतुंगदा मखोइगी यानकीबदु थुगायरक्लबदी अइंगोंदा मांगता कया थोरक्कदबा लेबना आई थबक असि ngasimak पांगथोकपा पामजै अदुगा करिगुम्बा महाकना मसादगी सादोंग असि पीबा ngamoi हाइबा तारगना महाक मफमसि थादोक्तुना अरापा मफम अमदा ngasimak होंगदुना लेनबा मंगोंदा खरा हाइबियु अदुदा निकिरामना इनिंगथौ आइदि मफमसिदा युम कई लेजदुना लेबा मिसक अमनी आइदि कराइदा चटकनी तौरिबसिदे तंजादुदा बिरबल हाइरकी बलराम नंगना निकिरामगी सादोंग असि हौजिंगमक लौरो अदुदा बलरामना निकिरामगी सादोंग लौनबनी हाइदुना मंगोंदा थिलंबा थांग अदु हाइफेतंग सतोरई बिरबल हाइरई बलराम यानकीबगी मतुंगिना नंगना निकिरामगी सादोंग केजी अमा लौबा हाइखिबनी अदुबु सादोंग असि लौबा मतमदा नंगना ई मरिक अमतंग तहलकपदि यारोय मदु यानसेदा यावखिबा वा नते मरमसिना करिगुम्बा नंगना मंगोंदगी ई मरिक अमा हेक तहलबा यानचेदा यावखिदबा वा मनंग हेक पांगथोरक्लबा अदु ओइबा तारगदी नंग अदुगी चैराक फंगनी हायु नंग चैरा अदु फंगबदा याजरबरा अदुदा बलराम हाइरकी अदुमक्ति आई ngamjaroy तंजादुदा निंगथौना हाइरकी बलराम नंग वखन यामना पिकपा नसागी ओइजबा यामना थीबा मियोय अमनी नंगना नंग करबार चप मनना तौई हाइदुना निकिरामबु मफम सिदगी नंगना तांथोकपा पामबगी थौरांग नत्रा सिदा नतरा नंगना मियोय कयादगी नमथाक तौदुना नमहत पीदुना पैसा कया लौखिबगी वा आई खंगी मरमसिना नंगबु चही अमा चुपना फादोक संगदा बंदी ओइना थम्म तारे बलरामना अदुमनतदी तौबिनु हाइदुना निंगथौदा हाइजखी अदुबु निंगथौना महाकपु खुदक अदुदा कैसुम संगरोमदा पुसिलनखी सिगी तुंगदा निंगथौना निकिरामदा मागी ओइबा मीगी मतेंग पांगनिंगबा मबुक चेन सेंगबा मिनुंगसी खंगबा मतौ अदुदा थागतलदुना हाइरई हौजिकी मतमसिदा नंगुबा मीसिदी अतांगबनी नंगी अफबा नतौ अदु येंगलदुना आइना नंगोंदा पैसा सहुम पीगनी पीगदौरिबा पैसा असिना नंगी दका ओरकपा मतमदा मीबु मतेंग पांगबदा सिजिन्नौ सिहारदुना निकिरामदा निंगथौना पैसा सहुम पीखी सिगी तुंगदा निंगथौना बिरबलगी तौखिबा थौओंग अदुबु थागतुना महाक ख्वाइदगी सिंगमा मियोय अमनी हाइबदा करिनोमता येतफम लेते हाइदुना फोंदोखी वारिसी मतांगसिदा लुसिनजरे ताबिरिबा खुदिंगमकपु थागतचरी।